FM kamida gaikati. Arabna kami kimnendo kadra bito kari bulmai hena nana makiana ni co games Matanda na ngonongora bita kana madao sa kote matanda segni bisa me bakari tuku bi bandita ke me na minister ni bulia na nonda banua Mr. Asiri Ranonro ende tunga na tikini singa salukudi be rolbenda ena buni sot levu ni Coca-Cola games so ena muani bulongo ena rara levu na HFC Bank Stadium. Right. Ena koro turang iso. Da ronda chico na bezone so. Sama bakata bara tingno levenda er bi kaira sama rawata. Munga na iso sa vida na iso sa mai buroki. Na field events, wat kira track events sa na toka na bonu ni na bunga talanga iso sa na buroki. Na kira nama ki tingno Coca-Cola games. Na muani bulongo. Kiro na chico bikim kenda na ngoni bulioti. Na korni bulingo ituraki. Dudley High School niyan benak na OGs na OBs. Ay ngoni buli tiko kina itu betul doni be susu. Politiki na lubenda beir kat sertala na lubei bitira sama volta kame bonotani kartaya ni sertega buyani na korni bulgo ituraki do kela itu na Dudley High School don bobina kartolanga chubi kadra matani ko na Senikura kei Nabureni na serni korni buli na Dudley High School na kia na roka ni suli ni buli ni klabina kare tumbu na derbe susu na derbe to ko ni na bulioti Dudley di baro buli mana nonta bonua derbe bono ni takada ko di sa gravita bolikina right Vese viti kerja se berbura ni andra ni mata binaka. Iya, na italo nome balata na korni bulungo Dudley High School atau yabu ena mbaki tilikawalu dia senga bulu kabitu. 1897. Sama kau sarangaya. Dinasara. 1897 dalangango. Ayah tu makinan nonton benua nama ramanggo Hena Dudley. Ngole mai ena ngole mai Australia. Ngole mikiro ko senga mai nanuma meto yabu na korni bulungo. Me nanona mission baka mena na mission mena tawia butaka inda na korni buli membaleti ro baka tamba kindua na marama vasu keiran na ngone kara kaumai ena bugni indentured labor system sampai kindonan rusu bulgatio iyo Masara ya ndage baka sama taka mani baka nanu taka na marama go Hena Dudley me tawia butaka inda na korni buli mera baka buli de saranga kina na marama vasu keiran na ngone karo kaumai serati mai tiko ibiti na nando banua ena buku ni indentured labor system right namatay ni abuli era teka butoka nga ena rukuni bunimbaka kono bunimbaka iyo kotiko ngo iyo na bono ya teka buki na nando buli rabuli toka itu mala rukuni bunimbaka ngori teka buki na nabe buli ay dala to manda tu na Dudley House. Ayaw amen. Totoka right. Totoka sarabao tinakeno ya batal nga kina sangai mani toso tiko na ngauna sangai nanumi me bakani tiko na Eden Street. Sangai baka me bunwa saranga ni na bunwa karandau baka ya do lotu kina. Methodist Missions Education Initiatives na bakia na tinika diondua mesa sama ni nanumi mesa rto toko na kornibuli mesa may Dudley High School kina right sagay tegabu me ndona kornibuli todo ko melaki adoba na iya na ni sala fomu tolu ngo sagay ngo na mbakitin ka dia basang bul kalima sagay manito ya buki na mesa ndona kornibuli kasala ki adoba na fomu tolu ategabu na primary school tegabu primary school me ada na fomu tolu angay full high school sagay full high school ena mbaki tilga dia ono sanga bulkaba sangai rapidu rumah kina ngoni bulia rubuli kina angin dolar ramba wah osara ilu siapa ketambakin dosar nga beir na basu manta basu irna toka nga iyo indentured laborers irme mbalitir na ngoni lewat kir na ngoni ena ngona ni kuwa sa korni buli lebusar mana iya 9 kina iya 13 kasa vivi pakatiko na matalutu wisele ena nondabiti kiratuma don bobina kabe kimene ka den don na kornibuli makaw talanga ndende ngasi talanga non da bunua na kornibuli na Dudley High School kimene ka da bulu che Dudley di sama chuma eviter ve se burbura da mataka di bagada mesini kuwa na tumbu ke dan ni ve susu gome non da mata era mataka di venga rabni kuwa na serema awa ia na vibes ina Dudley School me vikorto na matai laula da Senikura kei Nabureni
Onikila na VTFM 92.2 FM. Ikamida kei kati. Vile vile msarme kimene kanda na vito